Halo guys, kembali lagi bersama Plug and Play. Oke guys, kali ini beranda YouTube Aing dilewati oleh Azlan and Typewriter. Ini lagu yang sedang booming di ajang pencarian bakat Indonesia guys ya, setelah kemarin dibawakan oleh Risto Mahu dan wow, meledak pecah pisan guys lagunya. Nah kali ini guys ya, penyanyi aslinya Azlan performnya waktu live di Pesta Penang 2023 silam guys. Oke, buat teman-teman yang nggak suka di skip silahkan skip aja. Nah yang pengen langsung kepoin, link originalnya semain sudah disertakan di deskripsi. Oke guys, mari kita dengarkan bersama guys ya, bereaksi dan berekspresi Jangan Hianati Aku dari Azlan and Typewriter. Langsung kita gaskan ke videonya guys. Wow, yuk lihat nontonnya guys. Bersama sekira kau lalu dalam hati, aku menanti bayangmu ini. Andai engkau nyata dalam mimpi. Wow guys, luar biasa. Memang ini berkarakter sekali guys ya, berat dan rock pisan guys. Ini dicampur lagi vibratonya yang halus itu guys. Wow, luar biasa, halus pisan. Oke guys, lanjut guys ya. Ku rasa resah kau tiada, tapi mengubah sejuta rasa pedih yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan berjanji padaku, percaya selalu, biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu, aku bagaikan mentari cinta. Oh guys, luar biasa ini. Tarikan vokalnya itu wow, luar biasa. Ini kalau kita aing ulangi guys ya, ini part sebelumnya guys ya. Ini kalau vokalis orang biasa itu guys ya, pita suara dan tenggorokan itu akan bengkak guys. Ini fasalnya wow, dia menghentak suara, dia menarik. Itulah dia karakter. Banyak sekali vokalis rock yang ingin performnya halus, suaranya bulat gitu guys ya. Tekniknya luar biasa. Ini aing ulangi guys ya, mantap. Aku percaya selalu, biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu, aku bagaikan mentari cinta menghiasi cahaya kemamu. Aku pun juga seperti rembulan menemani di saat malammu. Ku rasa resah semua sekali bila kau tiada, hatimu mengubah sejuta rasa pedih yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu, biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah
Wow, mantap guys. Silahkan ya, ini versinya sama Aing, linknya sudah disertakan di deskripsi guys. Luar biasa, ini vokalisnya memiliki karakter suara yang tinggi, rock dan vibrato yang halusnya itu guys. Wow, luar biasa. Ini kalau menurut Aing laki banget guys vokalnya. Wow, mantap mantap. Ini kalau di Bandung itu ada Deden Gonzales guys ya, dia suaranya wah, ini pita suara dan tenggorokannya itu sudah kebal mungkin guys, tidak ada rasa sakit dan bengkak lagi guys, itu sudah lewat dan akhirnya menciptakan karakter suara yang luar biasa. Wow, keren bisa guys. Ini salut Aing dengan vokalisnya guys. Wow, hentakan nadanya itu, teknik dia saat dia sedikit memalingkan wajahnya itu guys ya, itulah hentakan vokal tingginya yang membuat performnya jadi luar biasa guys. Wow, keren pisan, mantap mantap. Oke, silahkan ya buat teman-teman ramaikan di kolom komentar tentang Omnya Azlan and Typewriter, jangan hianati aku. Oke, itu saja sedikit reaksi dan ekspresi dari Aing. Sampai berjumpa di video-video reaksi Aing lainnya, dan sampai berjumpa di internet. Rasa resah semua sekali bila kau tiada, harimu berubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu, jika benar itu jangan yang nanti berjanji padaku. Biarkan semua mereka berkata, jangan pernah engkau yang nanti berjanji padaku. Percaya selalu yang memilih aku adalah dirimu, jika benar itu jangan yang nanti berjanji padaku.